Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda horlamayı önleyen bitkisel bir kürü sizlerle paylaşacağız. Horlamayı önleyen bitkisel kürümüz şu şekilde. Boğazınızı rahatlatmak ve horlamayı önlemek için yatmadan önce bir tatlı kaşığı zeytinyağı için. Ayrıca soğuk algınlığınız olduğunda kuru öksürük ve boğaz ağrılarında ve boğaz kuruluğunda da bu kür birebirdir Allah'ın izniyle. Rabbim şifa versin. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olun. Hoşça kalın.